Pale bare mone no obo, jono jatto mone no obo, tui prani hotte guribe gom lage, mane punyo munyo hoi hoi, uru haibe, sagol haibe, guru haibe, moj haibe, punyo hoi, joto haboj hoto ga obo, bandore bele bo, hedot ekkari jodi ga oi, thande, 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 thande bele goda, aguri so nili je, set pene gajot udi no pare, muri jane gajot tole puri ni. Thik amar ei manobpuno jara punyo punyo hoi hoi, sagol haibak, guru haibak, mane guru dagi dibak, iye huro loi jum pang guribak, huro loi bele iya, ei iya, bui pang guribak, no bhat hebak, iya, ang pang ni balibak, huro habibi, sagol habibi, guru habibi, aro iye sugol loi dagi di bele ide alpani balibak. Ei sigun bele nahi ui bandojje dokken. Bandojje ugajotte, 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 ugajotte palle palle te hoi no pare hokke ekka oi pettot. Pettot ek pola ga oye mane doja oye. Thande, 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 thande. Hakka bari gajo uri no pare rokto beder seder. Sat pane gaccho gotte puji jai. Elo hodari. Din di bujje elo hodari puji jai te. Thik to ukko manujo jodi sil no palai, din di bujje te elo hodari gajot tole puji jai. Ei thik Rengi ok, Changma ok, Mog ok, Tibir ok, Kiyang, Murung, Bom, Bungu, Lusai ok. Mane bekkun egoi soman rokto mangso pesi ami. Egoi soman somai bekkunottun rokto age, egoi soman bekkunottun iya, rokto age, mangso age, sok age, han age, han age diyen, sok hon dibe, nag agon, adu age, te hoda age, thik bekkunor sen age. Ese te harore dukko dile nei. Ja pare upogar gorana, huti guribar chesta no gorana. Upogar guri no ole olo hisebe. Ei Buddho mohotte ei siyan, Buddho hoide ei siyan guri thiye hotte. Ja pare upogar guriba, huti guribar chesta no guriba, toile tomar iyan Buddho dhormo. Ar jodi upogar guri maro, aro huti guribar chesta goro, tale se Buddho dhormo noi, se amra hutikar jonok. Oi pisar debota bo jen dukke be age, oi tara bidire bhat hene bidire, jemon halibo bhat hene bidire age goi, sirene debota bo jen bhat hene bidire age goi, jorme jorme dukke be. Manjo bo rag gurinei to huti gorer, upokaro guri no parer, ei sanye thei bago, jodi sil no palo. Ta sil palele tumi se jei no peba, tumi jeba de uccho hul, dhoni hul, raja hul, sorgo hul, Brahmo gele Brahmo sompotti, sorgo gele sorgo sompotti, manobo gele manobo sompotti, raja ole raja sompotti, ebong nirban gele nirban sompotti, edikken guri lab guri pebe. Ei sette Buddho hoye se hoda. Ei sette ei tumi iyan tumi duriba. Ar tumi arekkan hi hosa ekkan hi puribe dage? Ami jodi hoi jai, "O bhai," mane ekeda metui, moro mogai, tomaro mogai, bele, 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 bele. Ekko hotte, ecche huro habine bijim ude, suor habine bijim ude. Te ekjon hotte, "O bhai, huro habine no bijide gom noi de, pabo di." Tui ja norgot, iye, tui ja sorgot, mui mondole norgot jam. Huro habine mui. Te nischit oi norgot jebo. Ne nischit norgot jebo. Norgot gele bujibo goi. Oi hi, telo hure bajande. Telo hure, telo, no, no, telo hure bajande. Aro telo hure bajebak. Ei, hi de, odol murotto mile dibakkoi. Sel maribak, bollom maribak, idu do mane mere hele moron. Sidu no muribak, mane oma hoda ho hote bakke. Oma o, oda o, ho hote bele bakke. Mane se, ei sidu, tore jodi honde 1000 bojor, 40,000 bojor, tui ye sel lo goda hebe, hebe. Te idu do mane ekko huro lo mor hele, ekko guli hele moron, sidu no muribi. Sidu mane guli heye thebe de, no muribi. Oma hoda hoi thebe de. Ekko do mane sata do ekko manuj ekko mile duk pala, tane ekko jodi mot khe mare, ekka motto, ekti mare de more, mole saribo. Se manuccho te hi hobare de, mole saribo de. Ta purbo jonmo pap gojje ole ejomo mehar milebo. Te ejomo jodi pap gore doi, ekke jarge norgot, ese norgot jeni dai duk pei jabo goi. Te ei manob hul ole station, ei stationottun Buddho hotte tumi jodi bhabona goro, sil palo, rokka goro, silun, hosto peleyo, ene sil palele hosto obar. Ei, dui motte ubedele mota no hor, ei premte guri ubedele premte guri no par senka. Hoito guri no parle, te aro dutto guri bejele, dutto guri no par. Hoito no ne. Ei je hoito ni sojjo guri jodi tumi jodi Ponchosil paro, tomar uccho moron obo, sugoti sorgo obo, nirban obo, obai dar bondo obo. Ar jodi uje guri jani jonai, prem te goror, bibisar goror, huru habor, sugor habor, sagol habor, moj habor, manuj habor, prem te goror, orthat joro jatto sobai nei prem te gotte tor. Tole se bekti nischit ta norgot jebo. De, muri jabo yo telo hure bajeba. Muri jabo yo sibere, hede bollomoi jadi mariba. Muri jabo yo, tare hede, iye gorottun ladi mari ne jaba, ma babar samnettun. Muri jabo yo, tare, ei, iye, bor bor sumuri bor bor muro dokken, se muro urettun dom guri pani pele diba, pani pele dindi, dige hebak, ar maje hebak. Oma o hoda gore hul ne sagor, hundi jebo hul patto loi. Esa jagat poribo goi. Te jara sil palan, tara se no guribak. Te jara sil palan, negative positive hoi de pare. Jara sil palan, se bektigun gorottun ejo akkedi hiloi. Ekkere palki loi, ekkere sorgottun ebo palki, dul bajebak, toro toro baji bajebak. Te har sittan suddo bai Brahmolok bele honde. Ama somajje ekko ejer, sit bangi do, sittan saji do, pullo saji do. Tumba sen majje dokke jinis do, saje todonne, sorgot Brahmo. Brahmadev, te idu gorottun nigile bago, satte satte te sorgot jebatte rottano udiboyo, sat sorgot jebotte. Ei sidu te sugi rajogiyo. Te ei se rajogiyo jagat tara thandoi. Jara sil palan. Ei sette sil palana amar birat ekkan kortobbo. De, ei sette iyan hom, toma silo mui pali no dim, mo silo tumi pali no diba. Ja sil te palai de pittimit. Bujho? Thik temni, thik te, tomare hoi dim mui, ei Hilosere elakat, Potteno elakat, jara bujjon, bujjon, gom pode icchon, jara no bujon, mui jotto bai bujong hoi hoi tara hap gotton. Mane punyo punyo hoi hoi huro habodon, punyo punyo hoi hoi bandor marodon, punyo punyo hoi hoi sagol habodon, punyo punyo hoi hoi huro dali dedon, punyo punyo hoi hoi sugor habodon. Ta sini, jini noi sini hole mane kintu pap oi, obossoi norok jebai. Judi tara honde oi, papore pap, punyore punyo hon, sotik pode hoda honde oi, tole siyan se manuccho sorgot jebak, sugi obak. Te jak, somoy nei, ei 11ta 5 oye. Tomar ecche je songkipto je desonani ami dilong, ei dan tomar puri ani nok, ei punyo hoda tomar idu puri ani nok, tomar chittot pedo bidire pudi thok ei hodani. Ebong tomar ei hodani pudi dinei de ami geleyo redot dinot kolpona gurinei tomar idu ei hodani pudi thok. Ashirbad dir ami. Bhante songhor hoda tomar idu pudi thok pedot poranot. Gom hodani. Pudi dinei de pappani dorinei, mane punyoni madat tulinei sirojibi jibonan suge thene ek somoi nirban sakka dok, edokke kamona guri saiggo dilo. Sadhu, sadhu. Idang me danang, idang me silang, idang me punyang, asavakkhayang vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu. Robimala Chakmar uddisse ami ecche dinot Buddho murti dan, Sangho dan, Ostoporikar dan, Pindo dan, Paniyo dan, Bostro dan, ittedi nana bittedi dan gojji, ei dan amar puriyani nok, puriyani nok. Ei punyo bole apod bipod, dukko bhoy, ontorai dhongso oinei ek somoye nirban sakka do. Sadhu, sadhu, sadhu.